Oke guys, berjumpa lagi dengan saya Alfia. Mohon maaf kalau suara saya agak serak dan sering batuk-batuk karena emang cuaca tidak mendukung. Jadi saya sakit. Jadi aku mau unboxing Jelly Cupid lagi, tapi yang kedua. Apa bedanya ya kira-kira? Ayo kita buka. Tapi untuk varian sama ya. Aku takutnya sama, apakah beda? Let's eat. Sama kayak kemarin tuh ada kata-kata serasa pelihara jelly beneran. Kita langsung buka aja deh ya. Oke, tanpa lama-lama langsung kita buka. Maaf ya guys kalau agak sedikit gelap gak sih? Nah jadi kalau kalian nanya ini beli atau bikin, pokoknya ada deh. Yaudah langsung aja kita buka ya guys, blind box Jelly Cupid-nya. Nggak gelap kan ya guys ya? Nah, ada bungkus pertama, kita buka. Apa? Banyak banget, wuih. Ada aksesoris. Makanannya juga ada cookie lagi, ada 2 coy. Sama ada ini candy. Oke, langsung aja kita buka. Wah, lucu banget permennya. Dan ada stiker bonus juga. Memampurin. Oke, ini nanti aja langsung aja kita buka. Plastik coy. Boleh ya. Yang mana nih? Ini beneran kayak jelly coy. Oh my god, lucu banget. Gue dapet yang ini. Tuh warnanya. Lucu banget, beneran kayak jelly tuh. Warnanya transparan gitu. Slow lagi itu, slow banget. Jatuh. Lucu banget. Enggak secret tapi nggak apa-apa. Maksudnya kita kasih makan. Apakah dia suka permen dari warnanya? Oh iya, sesuai fakta nih, jelly kalau kita masuk ke tangan kita tuh kelihatan kan. Ini juga nih, lihat. Makanya lucu banget. Kayak makan beneran tuh. Udah kita kasih permen dulu deh sembari dia mau didandanin. Buka dulu, ada ininya. Udah dapat selotipnya nih kayak gini, udah ada. Oke, langsung aja kita pakein. Ini kata aku lucu banget, sumpah. Lebih lucu dari yang kemarin. Tuh. Ih, lucu banget. Oh my god. Lucu banget. Ini slow dan ini yang buat squishy gini. Sekarang kukinya kita buka dulu. Oke guys, jadi aku tuh tadi juga nerangin, ternyata cahayanya kurang. Maaf ya guys kalau gelap, maaf banget nih. Nah, cookiesnya udah kebuka kayak gini, langsung aja kita kasih makan. Udah dulu ya permennya. Langsung kasih makan cookies. Lucu banget cuy, kelihatan tuh. Jadi kayak beneran jelly hidup gitu. Oh, lucu banget guys, fake sumpah. Lucu banget ini, kayaknya mana aja deh. Lucu banget. Aku pengen pelihara lagi. Yang setuju aku buka blind box lagi, tapi yang lain like dan subscribe ya guys. Nah, tapi kita kasih nama dulu. Namanya siapa ya kira-kira? Oh, itu aja namanya Lily. Lily aja ya guys namanya, soalnya ini lucu banget. Tapi aku jadi inget Lily yang ada di Poppy Playtime.
Jadi jangan deh. Mana ya? Siapa coy namanya? Kalau mikir nama kayak gini agak lama nih aku. Ntar ya, aku pikir dulu. Oke, aku udah kepikiran. Dan namanya Silky. Lucu banget. Oh my god. Aku mau pelihara lagi. Yang waktu itu aku kayak pakai kertas karton itu soalnya tebel, atau kertas apa. Yang ini mah empuk banget tuh, kayak jelly. Oke guys, jadi segitu dulu unboxing aku kali ini, dan rata aku dapat yang ini. Siapa yang setuju aku bakalan unboxing blind box Poppy Playtime. Like dan subscribe, tembus sampai 100 subscribe dulu nih. Ayo. Oke, segitu dulu ya guys petualangan kita hari ini. Buka blind boxnya. Soalnya aku beberapa hari ini punya banyak banget blind box yang aku beli dan aku bikin. Jadi oke, segitu dulu dan bye-bye.